Mute rem nangkoklo pu aphan chot pen. Oh, nelitum nangkelangdun hin hin atin nome ingtang ikpik. Mesen lo nangli chepadukpiklo, lapu football lang pathu seme vlog lang mon labang lamso kali, lamso lasi kali. Alangliphan ta cherapdun tha, nangli anta subscribe. Ipu dam aphrang te ilitum Karbi Anglong kachethang nai lo, lapen malomso apor pen sami lapu-an subscriber kali. Koson don mar atum. Neli vlog si bang ning arong arong le. Jongsi nanglitum jongsi ning arong arong ke la comment section along pinon. Lapu nanglitum neliphan support akang honas lo. Lapen jongsi nanglitum jongsi la neli YouTube channel subscribe iklang subscribe non ladak non la neli thanbom laso aber along subscribe to kangji. Laso adim along bell kle palok plai non. Lalo along de. Iya, adim along bell kle mo. Eke lok plai po. Lapen subscribe den sitame bell icon ta bai non lapu along neli akimi a video update tin sitame nanglitum nangkelongdun ikpo. Lalo, lasi pini vlogs mang lalo, na, nanglitum ta chini thai po la neli pisi odeng ma, lake ball do. Lasi pini dak khela kedam thupo pulo, lasi arnisi nanglitum halaso vlogs lang, ilang prong te hala dak laso aber along description along neli link pi ikpo, halaso video vlogs bang. Lasi non bang ke nelitum ke barlo pulo khela bang. Lasi lapu nanglangdun mo. Don mar atum, pini bang nangli dap chet mara monit sitame chetong-et ilang. Lasi nonsi kadokave sitame bang bom lang. Lapen lailo don mar atum, nelitum arni bang practice vel field ke lailo. Arni bang ladak ni adap arni sam sitame nelitum dak helo practice vel ke. Pini bang nangli dap chet mat pini bang ke monit atum chetong-et ilang. Lasi nonsi ako kadokave sitame bang bom lang. Lasi lapu chinghong pon bom nonsi players atum an sitame chetong-et ilang. Lasi lapu chetong-et si ladak pen bar thupo pulo. Sono. Pini ko-an goal pi ke? Thera ko. Arnisi ke nang dui goal pu pi, dui goal pi man haidetlo, dui goal pen. Haidetlo. Oh. Pini ta la pan la ni thapo. Non mai kadokave players chetong-et pen mang ke player list ne tokbomlo, ne player list name tokbomlo lasi. Kadokave pu inut banghini pu chetong-et lang, kachetong le lang inut banghini. Kadokave chetong jai pen non mang ke player list amen tokponbomlo kadokave sitame. Manoj ke bhi hai. Name list enponbomlo lapen. Ha? Teron bo. Oh, ti. Photo ke chethai nangpo, hadak ke athe mane photo ke kenang. Teron, solo. Teron. Athe memory aphan nang nai mati di. Lalo. Lasi nanglitum ta pulang lang bombo photo ke chethai sitame nangchelong bombo. Alangli Ronaldinho do, bang ire kali. Lapu bang Ronaldinho lo. Nelitum dak Nihang Rongthe FC pen kachethang nai a players lo. Oh, don mar atum. Non mai kadokave sitame kebarlo pulo. Lasi sop te chesik tanglaplo. Lasi non mang ke dak kebarlo pulo, lasi hadak an kepali pulo. Lasi to hadak an pali le pu nang bombo. Lasi nanglitum nanglangdun bombo. Nelitum non khela an pali po. Lasi pini khela dami dak NRFC club along a captain aphan sitame ithe chini sitame lang pani na. Lasi to ong hai. Yo, lahelo Nihang Rongthe. Pini lethot ako khela amthulipo. Kopi mede ha? RYFC versus NRFC. Lasi pini ta chepahai di aphan si bor-ipo. Lasi amelo. Don mar atum, non mang adim manang lialo. A field bang lang mesen don mar atum lahelo. Arni bang pathu adim lahelo. Lapen pini pathu adim lahelo. Lasi non mang neli ta sitame adim manang lialo. Lasi non mang ke players atum dressing adim ansi pali pulo. Nangle chelo arum abangke. Kadokave sitame yo. NRFC player si chelo yo. Kosonlo? Oh, don mar atum, non abangke neli abang dressing laplo. Lapen kadokave sitame players sitame non dressing aphan chesik bomlo. Kosonlo, handsome boy bo? Oh, lalo. Neli abang dressing lo, lasi kadokave sitame non, kadokave sitame non dressing bomlo. Lapen opponent team, a team ke pusi dolo, RYFC. Lapen dak nelitum abangke NRFC pulo. Abangke sir, referee sir lo. Lapen lapu abangke opponent team atum kedo adim lo. Adhek lo warm up aphan damlaplo. Kadokave sitame. Lapen lapu abangke non ne NRFC a team lo, lapu atum sitame dressing bomlo non kadokave. Handsome mo yo. Lapu abangke nelitum captain lo, NRFC along ke captain lo yo. Handsome mo. Oh, don mar atum, non kadokave atum sitame warm up bomlo. Lapu field na, lapu abangke Rongkethe team lo, RYFC. Lapen pu abangke NRFC atum lo. Kadokave atum sitame non warm up lo, pu abangke Rongkethe team lo, RYFC. Lapen lapu anat abangke NRFC atum lo, lapen lapu abangke referee sir atum lo, kadokave atum sitame. Lapu abangke kedo adim lapen hopu abangke audience atum kedo adim lo. Lalo. Lasi neli sitame non warm up kori unpo. Orok na. Donmarlitum, pini abangke remdetlo, 3-0 pen. Lasi pini abangke remdetlo kopuna. Lasi mo next ako kachepahai aphan bol-i thupo. Lasi pini abangke ajat sitame remdetlo. Lasi kadokave sitame ning oi jin janat asonsi. Kubai kehai atum atim lo, RYSC. Lapen kubai kerem do atim pu NRFC abang remdetlo, 3-0 pen. Lapen pu abang, pu nat atim abang haidetlo pini. Lucky lo. Nelitum abang unlucky lo. Lalo. Oh, donmarlitum. Pini abang ning oi jin ya lo yo. Remdetlo kopula. 3-0 pen remdetlo. Lasi lapu neli YouTube channel lapu nanglangdunbomlo, kaike arni abang sitame. Kadokave. Pu nelitum atim abangke rem-ikdetlo. Lapen hopu abangke RYFC lo. Hopu abang hai-ikdetlo. Lalo. Kopula yo, remdetlo, sir. Remdetlo pini ke. Good lo. Next time. Oh, oh. Dei, oh, ita, ante ita. Kelang selo na. Lasi kadokave pu arni abang sitame nanglangdunbomlo. Lalo, pini abangke remdetlo donmarlitum, lalo. Asap ning dolo jin ane dolo. Yo, kadokave sitame ning arong dolo, arni abang ateng dolo. Lasi hala, arni first round along kehai along ma nanglitum jongsi langdam ik lang langdamlo. Neli description along link bi-ikpo. Oh, pini ilitum along kachethangnei, Karbi Anglong kachethangnei. Lunsepo Binong Timung sitame alangli sitame khela nanglangdun lapen alangli Mukrang Brigade sitame alanglitum sitame khela nanglangdun. Sono nangli abangke khela nelitum abang rem-ikdetlo. Kerem ke hai ke dolo. Oh. Hin ma hin ke rem nangkokpo. Lalo. Hin ma hin ke haivekpo. Oh. Lake thanglang ave. Muthe dak kadokave pen pathulonglo nangtum ta. Lalo. Pen puthot along kaprek tame pathu damthubom ni lake dak pathu jutkoklo pu kalian mati di. Lalo, lalo. Lasi dak si kerem chot lang, pini si kerem chot. Oh. Dak haidet tahai. Oh. Si ington nangne. Oh. Remdetlo pule ning chepoi tang ne. Lalo, netum tame kelang ning arong piklo. Lapen pathu abang lang mesen. Oh. Muthe ihin ma hin ke haivekpo pu ini si, halo ta kehai chotlo. Lalo, lalo. Anak ta kerem binong li. Kali, kali. Muthe rem nangkoklo pu aphan chotlo, lalo. Lasi next kachepahai mai put bol-ipo. Lalo. Lalo. Lalo, bol-iponbom nangpo, lapen ington nangne, lalo. Oh, lalo. Cholo lo. Okay. Lunsepo. Sitame khela nanglangdun lasi, alangli sitame, alangli pen sitame, ite chini pen sitame lam arjupon nang. Koson son ma khela, sitame. Pini. Nelitum nangkelangdun. Hin hin atim tame ingtang-ikpik. Lasi kelang me abang lang me-olo. Ning arong olo. Lasi la neli YouTube channel aphan koson lo nangli ning aklong pen koson. Nanglitum labangso channel nanglitum do-an. Korte ingjir atum sitame nanglitum alangli channel subscribe po lapen alangli a-video do-an sitame share po, comment pipo lapusi neli ning kethelo. Lalo. Tako achuru lo. Dei. Lapen non dothulang, alangli Rang Mukrang alangliphan sitame, ithe the ni sitame lam sitame chingsan pon nang. Nang sami kelang lang num lagi lasi. Iti tini sami lam chethan pon senang pelam le. Kopisi kethan lang to kehai kerem dopo he, nangtum kelang mepiklo, chepadukpiklo. Lalo. Ang iya ne bu bega silo kat lo mati ko di. Lalo, lalo. Lapulo. Ta 3-0 pensi rem le, ta thangthe dobom lang mati, alam mang he. Lalo. Non ephrang si kong lang, lasi dak Delhi non la-an sose. Non rem ha pusitame ning chepoi, epen ko la-an sose practice pen mo next lang hai pu. Ante la, lalo ya. La YouTube channel Debo Teron Langne pu laso YouTube channel aphan nangli ning keme pen kopilo, ning aklong pen pu-ik ke? Mesenlo nangli chepadukpiklo, lapu football lang pathu pusitame vlog lang mon labang lamso kali, lamso lasi kali. Alangliphan ta cherapdun tha, alangli anta subscribe pidun tha, alangli Debo Tungjang YouTube channel. Tungjang bang kali. Oh, Debo, Langne. Debo Langne. Ne bang si Tungjang. Oh, Tungjang. Lasi chorolo alangliphan sami lapuson apor nangchipidun thekpo. Lalo. Alangli akhai Rangmukhang lapen akhai Mukrang Biket lapen akhai Lunsepo Binong Timung alangli sami lapuson neli YouTube channel along apor nangchipidun thekpo. Lasi next ako mo chetong sunang. Kadokave YouTube kelang korte ji don sami Karbi Entertainer along ke ipu dam along de ilitum Karbi Anglong kachethang nailo lapen malomso apor pen sami lapu-an subscriber kali. Lasi alangliphan sami pini nelitum ateam along si dolo, alangli keeper lo, Rembo sami, lasi alangliphan sami kecheng ni sami nangpasang alangli ke Karbi Entertainer along ke malom kimu, lapen alangli ke director lo, lasi alangliphan sami kecheng ni sami lamar chupun. Pini remdet, sitame remdet tame ning chepoi nangji athema never give up, alam dalam. Pini remlo, mo arnisi ke hai. Pini remdet nang kita, ning chepoi nangji lo. Lasi ako la-an si practice nangkok. Lasi la Debo Teron Langne pu YouTube channel aphan kopilo nangli ning keme pen kopilo ning aklong pen thanji. Alangli ta chepaduk lo, lasi alangli channel tame subscribe lo, alangli share lo, alangli Debo Teron channel. Chorolo, lapuson apor nangpidun thekpo. Lasi kadokave YouTube kelang korte ji don sami neli YouTube channel abang subscribe ik vek tha.